presentation mo, you have, uh, I have noticed that the, you have consultative meeting with the DBM on January 29, 2024. What transpired with that meeting? Um, basically, nag-worry ho kasi kami dito sa an wala, yung, na, yung kulang natin. That the un, unappropriated 9 billion. Nag-worry ho kami dyan kasi eh, nagko-comply na lahat. In, a, in one to two weeks right after Holy Week, tapos na yung compliance. And of course, our beneficiaries will start looking for their grants. Kasi yes. nabayaran na natin yung iba, as I mentioned. So a big chunk of this will start saying, oh, complied na kami, but ayaw nyo kami bayaran? And uh, between us, mahirap sabihin na hindi man namin alam paano ipapaliwanag. So okay, Sir, um, uh, yung six, kung pupunta na lang kami sa DBM, hiningi na namin buo. Yes, so, uh, Kasi yung 6 billion come end of the year, hahabol din yun eh. So in other words kapag hindi tayo nakapaglagay ng 9 billion dito in other words magkakaroon tayo ng talagang uh, uh, more deficit. Uh yes, yes, diba? correct, you're correct. Yeah. So what will be what what will happen if ever na hindi natin to malagyan ng 9 billion for this year in the next year that you will be uh, submitting your budget for 2025, how much will be the deficit? Mr. Chair, I can give you uh a bird's eye view no. Yung 9 billion na yon, a big chunk of that are education grants, no? Yeah. A big chunk of that are are education grants. Halo-halo siya pero malaking porsyento noon are education grants. I'll just give you the uh, data for the, collated uh, for the past couple of years. Because of that education grant, 81% of the beneficiaries registered better school enrollment. Ibig sabihin na e-engan yun silang paaralin yung mga anak nila, papasukin yung mga anak nila, kasi may grant. Yeah a lot of them have shown, 81% of them have shown at good attendance and enrollment. Number two, 89% of them, dahil nasa school sila, nakakakuha ng deworming. And these are very vital interventions that we envisioned when this program was created. So kung hindi natin, I can only assume na pag hindi natin mababayarin yung edging run, tatamarin, pangit man pakinggan yung word na tatamarin, suddenly they'll go back to the, di ba, we're correcting a behavior here. We're telling them pag pinapasok min anak mo, realize mo na para sa iyo 'yan, pero may konting insentibo o tulong panggastos. pag hindi na natin yan mabibigay, baka mag regress sila pabalik. The good rates that we are getting, the minimum, the initial success of the program might regress. In other words, the all the efforts and the hardship that we have uh, gone through with this four uh, piece pro, program will just go to naught. Yes, and oh, what I'm trying to say then is We cannot send the wrong signal yeah, to our correct. beneficiaries yeah. that government cannot be relied upon. Na pag kinumit natin, we, what we owe them, we pay them. That's what I'm scared of, na mawala ng kredibilidad yung programa in the long run. And that's the reason why, Mr. Chairman, we wanted to find out why this 9 billion or the 15.6 billion was uh, cut out from the department. And this representation would like to find out the real answer. And being not uh, a member of the committee on appropriation, I cannot really say why that budget was cut. So, can anybody? Uh, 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 anyway, uh, no. I'm, yes, I'm uh, done. Anyway, I'm done uh, uh, to to ano siguro just to reformulate the the question raised by Chairman Dunn, if he allows. Uh, what's the reason of the of both houses? I, I, uh, mr. chair, with all due respect, i ceased to become, i uh, ceased becoming, i, I am ceased being a congressman last year. so, wala na know internal. i don't know, no, no, exactly. no, that's it. i said, ba? Ah, yes, to reiterate, to yeah. reiterate. Uh, so, what's following. the reply? i uh, don't know, what's the reply of uh, the lower house, all the bigger house and the smaller house? And we did not get a reply. Reply? Uh, from both chambers, we did not get a reply. Oh, ah, uh, senyor, may share na aplo. Walang ano daw, walang reply. Uh, we don't question it. We wrote to reiterate. We didn't expect an answer. Anyway, pero ah, uh, pichay di pa puta po, di pa uh, po. Ah, uh, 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 ano lang susugan ko uh, nyo yung mo. Mr. Pero ah uh, Stella, uh, Stella, you will you. Answer the, you know, the query of that. Mister Chairman, because I wanted, <laughs> wanted I, to be, uh, uh, no, uh, knowledgeable on this issue because uh, it might happen again in the next budget hearing and it worries us because maramit ay naporpis bilipis yari sa mga posesan at sa bungla la lawiga na laguna and we are uh, trying to, uh, to secure, ah, uh, ilang puna secure ng ati pumamayrap mga and by doing so we have to find out the root of all of this problem. Kaya, Mr. Chairman, I demand an answer from this committee. Maraming salamat po, Mr. Chair. Bakit this committee? Anyway, <laughs> uh, Senior Vice Chair. This matter. Ang kailangan po siguro natin tanungin ay ang Senate, what happened Sunday na lang. Simple as it is, hindi po masasagot po ng ating kalihim, no matter how we grill him, hindi rin po masasagot na kasama po natin na uh, Vice Chair ng Appropriation. It happened during sa BICOM and after BICOM, that's where it got lost. Sir, it has been happening, believe me. As a DSW secretary even just for 6 months, I've learned a lot of things. Na nawawala po ang pondo pagdating sa bayka, pagaket po sa Senado nawawala. And lo and behold, napupunta na saan-saan. Not not in the napupunta po kung saan-saan. Believe me. So we're asking the wrong people here. We probably we might ask, we might you might want to ask our counterpart ilan po tayo ng dispensa because no matter how we investigate wala hong wala hong patutungan dahil sila po ang nakakaalam simple as it is we will be wasting our time hours and the time of these people here because ginalaw po yon doon sa taas hindi po dito sa baba wala po tayong kasalanan believe me it's always up there for several years now doon po nangyayari yung galawan so we might may probably call for a meeting a bicam ulit, what happened? Saan napunta? Kasi kwento tayo ng kwento, tanong tayo ng tanong, hindi na nasasagot ni Secretary dahil kawawa naman yung tao, hindi rin masagot ni Vice Chair. Kasi nga po, wala silang alam because nandoon po sa Senate. You know, siguro, Mr. Chair, that's it. Thank you, Rep. Uh, Erwin Tulfo, for that manifestation. Your manifestation is duly noted. Well, uh, anyway, this is just a briefing and uh, we cannot extract information from uh, anybody From the research speaker. I know that, but Mr. Chair, but, unless... but what I'm saying, Sir, is that we will be wasting our time asking and uh, doing this inquiry if we cannot ask the Senate. Otherwise, we will not be able to find the solution, uh, Mr. Chair. We will just keep we will just keep on going around and around and around. Then we will be wasting the time of everybody, Mr. Chair. Uh, anyway, uh, the manifestation of uh, Congressman which you denoted noted. Uh, Before. As I've said, after Congressman Tulfo, I will recognize uh, uh, Congressman G.C. Balos. Then Congressman Castro, please proceed. Thank Maraming you. Po, Mr. Chair, Madam Chair. Um, to answer the query of our esteemed colleague, Honorable Fernandez, and to further add to the points raised by Congressman Tulfo, um, I would like to add to the minutes or the records of this committee um, a press statement from the Senate. Maybe this would um, address yung tanong po natin regarding the 2023 uh, budget cut um, as presented by our DSWD na uh, meron na tayong 9.05 billion deficit noong 2023. Ngayon, kung titingnan po natin ang um, nakasulat dito sa isang press statement sa sa Senado, um, nakalagay po dyan re ang pagtapyas ng 8 billion dahil nga daw mababa yung utilization rate and ini align ito sa mga ibang programa, which are Kalay, Seeds, AX, tsaka sa mga quick response natin sa mga calamity. So, sa, mad sa madaling salita po, uh, yun po ang nakalagay sa press statement uh, ni Senator Marcos po, kasi siya po yung naging sponsor ng budget ng DSWD. Sir Chairman, siya ba ang chairperson ng pagdidefensa ng budget ng DSWD sa budget? Noong taon na yun, if I remember correctly, siya po, uh, Mr. Chair. Mr. Yo, chair, yo, then yo, may interject. May we ask the Secretary uh, said again, said said Mr. Said chair. Said, That's, said. What That's what they're saying, sir. Sandre po, po. Please wait to be recognized, as uh, speaking. You're talking about the 9 billion. Yes, I'm talking about 2023, the, 9, day, billion today, day, the 9 billion deficit and the 8 okay. billion budget cut for that year. So, tingin ko po, Mr. Chair, kung hindi sana natapyasan ng 8 billion ang budget ng taong yon, yung deficit ng DSWD, sana isang billion na lang. Ngayon, dahil natapyasan, umabot po ng 9B. So, yun lang naman po, Mr. Chair. Yun yung nakalagay po sa press statement. Thank you. Thank you, Congressman Abalos. ah uh, Reptol po. Mr. This... Chair, then sinabi nila na nilipas sa kalahi, nilap That, that that will solve the problem. That will solve the question. Eh kung wala naman, wala naman natanggap yung pobre, kawawa naman yung DSWD, di po ba? Kasi ginagawa lang uh, tambakan, ginagawang taguan or something, hindi naman niya natanggap. So we'll ask the Secretary, natanggap po ba ng, uh, ng DSWD? Nalagay po ba sa Kalahi? Nalagay po ba sa SLP? Para magkaliwan-dawan po tayo dito, Mr. Uh, Mr. Chair. Thank you, uh, Rep. Tulfo. Uh, uh, thank you, Mr. Secretary. Okay what I can confirm, nadagdagan yung mga budget ng mga programa na yon. But I don't have the data now kung magsusuma total siya doon sa amount na yon. At kung doon nang galing. I can, uh, the good congresswoman is here, I can not, I, hindi ako pwede mag-assume na doon nang galing yon. It could be nadagdagan yung mga programa na yon. Totoo yon. That I can confirm. Nadagdagan. Ang hindi ko lang kaya sabihin if nag-add at kung saan galing. And the bata but you confirmed that uh, na dagdagan yung mga programang Yes. Na yon. yes okay, yes. sa uh, pagdagdag ng programa na yon, naka-realign yan, di ba? So malinaw pati implementation dapat nandoon, di ba? So can you submit to us the yes, uh, yeah. per program? Yeah, there, yes, Mr. Eh, Chairman, we will gladly send to you a copy of the a uh, uh, a report that will show the increase and decrease per program of the DSWD. And I, I, I'm just interested in the additional fund for particular yes. program. Yes, Mr. Chair. We Pati we will yung do so. kung saan in-implement. Ah, uh, uh, kung saan implement Saan galing at saka saan in-implement. Unfortunately, hindi ko kaya sa saan, saan galing. galing. Okay. Pero kung saan in-implement. We can send you okay, also a copy of that, please, submit to this committee. Thank you. We will, Mr. Chairman. uh, Si ano muna, si Congresswoman Castro from the minority. Please proceed. After Congresswoman Castro, si Thank Chairman you. Ako. Please proceed. Uh -uh. Thank you, Mr. Chair. Kasi dalawa yung cut na nangyari no doon sa 2023 tsaka 2024 na budget. Tama ba? So yung so Mr. Chair, sinasabing Mr. Chair, if I may just briefly, ma'am, if you look at the table, the cut has been happening since 2020. Yeah. yeah. yeah yung pinag-usapan nating yung pinakahuli lang na pinag-usapan yes, natin. Yes, Madam uh, Mr. Chair. Yeah, ibig sabihin uh, from that cut ng 2020, kaya tayo nagka-deficit ng 9 mil, 9 billion. No, Mr. Chair, Madam Chair, let me explain again. If I can refer you to the table that with a heading "Budget of Four Piece" over the years. Now, if you look at that, the third, the third to the last column will show you the decrease from the net. Hmm. So, in 2020, may decrease na seven point eight billion. Yung 2021 may decrease na seven billion. Yung 2022 may decrease na eight billion. Nung 2023 may decrease na 13 billion, yung ah, okay. 2024 6.5 billion. Okay. Now if I point you to the succeeding column, nandoon naman yung unutilized part namin. So nung 2020 meron tayong unutilized na 8 billion, 8.7 billion. Nung 2021 may unutilized na 9.8 billion. Nung 2022 may unutilized na 8.3 billion. Now, nung 2023, as I mentioned, 700 million na lang yung unutilized, but these are administrative costs. All grants that could be paid were paid. Now, I can only, and I'm not supposed to assume, I can only assume na nagtatapyas because, because hindi namin na uubos. I, that, that's what I assume. That's why, nung 2023, during the budget season, I kept on repeating that we assure you that we will utilize everything the single centavo na kaya namin. And that's why the department wrote both chambers asking not to be reduced for 2023. We did not want the policy makers to assume na magkakaroon ng deficit na unutilized. We were already raising the red flag na because of the aggressive cleanup initiated by Secretary Tulfo Sent Kong Tulfo, he initiated it, he started it, tinuloy lang namin. We knew na matatapos yung up, And that's why we said o sana 'wag bawasan kasi magiging due na yung mga uh, grants na yan. Yes, oo. Uh thank you for the explanation uh Rex, uh, Chair, so yun nga sinasabi ko kanina from 2023 so ang ibig sabihin di, nag decrease ng 13 billion tama po no. Tapos itong 2024 ay 6.5 billion. Uh, pero hindi naman uh, ibig sabihin hindi naman uh, yung purpose natin dito no. Sabihin kung saan uh, yung pinanggalingan. Siguro isang isang meeting pa yan ano chair kung saan talaga kung paano para ma-explain din. So, yan nga po yung sinasabi natin na sa bycam. So, hindi na natin alam ma-determine kung sino nag-propose, sino nag sino naginsert, etc. kasi wala na tayo doon. Karamihan sa atin wala na wala na doon. Ang sinasabit na lang sa atin yung Uh, ilan yung nabawasan, ilan yung nadagdagan kung paano. So napakalagang programa itong four piece na dapat ay ano no, hindi ganon yung nagiging attitude nung pagkakat or, or mas dapat mga dagdagan eh no. Kasi sinasabi nga ng DSWD, Mr. Chair doon sa, sa, sa isa sa ilang mga meeting natin kulang pa nga sila sa administrative cost, kaya hindi sila makapagdagdag ng mga empleyado para mag-implement. Kasi sa COA report, talagang Ah uh, kulang na kulang talaga yung pag implement uh, nito, ah uh, Mr. Chair. So, um, ang tanong ko, uh, Mr. Chair, um, nagsimula ang, ang four-piece, uh, paalala nyo sa akin, Sek, kailan ba nagsimula yung four-piece? 2000, oh yeah, 2010, And then itong 4.4 million na beneficiaries natin, fix ba yan or from listahanan 1 2 and 3 at sinasabi niyo pinaka pinaka accurate na ngayon ay yung listahanan 3 tama po ba Mr. Chair uh, as mentioned the 4.4 appears in the Philippine development plan now yun ang ginagamit ng mga agency sa development programs niya and uh, when you do the math uh, theoretically sa appropriation pang 4.4 lang talaga siya okay now, Uh, yung listahanan, uh, what happens is uh, it's a global population where we determine who is the poor and the non. Uh, of course, tama on, ang observation ni Chairman ako at saka ni Kong Jesse na for the next uh, budget season, no, for 2025. At least ngayon malinaw sa atin how to how to support and defend just in case, no, the budget proposed by the DSWD. But ang urgency kasi ngayon is the 9 billion. Ito kasi ngayon yung problema eh. Yung 9 billion. That, that uh, the government should act on nit... Ay, hey, wala eh. Tama po. Ay, more sa education pa, assistance, di ba? So talagang maraming dagok to sa programa. That's why, anyway, this is just a briefing, but but maybe we can recommend the leadership of the House uh, for whatever steps that will be made by this uh, chamber. And uh, so that, that, that problem with regards to 9 billion, ay may 6 billion pa, 6.5 billion pa. Ayun pa nga isang tanong before I uh, give the floor to my chair, Astela Kimbo. Secretary, 6.5 billion na naman ay nislas. Saan ba itong pumunta? Uh, saan pumunta or saan dapat? Hindi, uh, saan rin, uh, na, na, nakarealign? Hindi ah, yes, mo rin alam. Again, ganun pa rin, di ba? Now, again, balikan ko na naman. Yung six, of course, the budget of the uh, DSWD as mentioned, dun sa mga programa na parang priority, di ba? tumaas. So, kindly submit din. yes Mr. Yung 6.5. What, uh, what we will do is we will give you the increase in the budget per program for this okay. year. And the implementation. And the implementation yeah. areas. Okay, And Mr. Chair. Thank you. Yung 9 na, 9 billion at saka 6.5. Yes. Thank you. Bye, Chef. Uh, ongoing assessment. In short, meron mga nasa limbo. Baka naman, pwede po bang habang nasa limbo sila, baka naman pwedeng ang treatment na lang sa kanila ay uh, considered in na muna, parang ganon. Ah. Uh, and at the same time, if so, baka naman pwedeng may retroactive payment na muna. Yes. Pwede bang ganon? In case meron pang natitirang unutilized funds. Yes. So, yun ang tanong po. Uh, Mr. Chair, three things. Uh, there's a, that's a three-pronged question. <laughs> Number one, unfortunately, we don't have any more cash allocations left kasi as you know, the appropriations nga for last year kulang. That's why we have a deficit. And even the actual cash allocation, kinulang kami for last year. We were so, I'm glad to report that you saw that the department was so aggressive in fixing that list that we obligated 99%. But the Disbursement rate remained small because of three things, two things. P5 payment 5 period 5 and 6 were due 2024, pero at that time we did not have enough cash or NCA allocation for the appropriation. So wala talagang nasimot namin yung cash on hand. And uh, but again let me check on the continuing ilan dun yung ginamit for that rice subsidy and ilan yung na revert namin in the prior years. So so Mr. Chair just to clarify ito pong nakasulat na unutilized allotment wala itong sharo wala siyang uh, and wala siyang cash. cash wala siyang cash yes in fact pero wala tong nca wala. pero allotment to ah uh, Di ba yung nca note this of cash allotment yun ah so may cash dapat ito kaya nga may rin revert kayo sa treasury uh, kasi may cash kayo are you referring to 2023, ma'am? I'm yes, I'm referring to 20, that's why I asked you first about um unutilized. the prior years. Oh, oh, kasi may 2019, may 2020, 2021 to, up to 2023. And these are huge numbers. Yes. May halos kulang-kulang 9-10 billion per year. So malaking amount 'yan pag isuma total. Um ang tingin ko meron ditong substantial amount na hindi pa na-revert re sa treasury. Uh, Madam Chair, here's what we'll do. So, uh, this is accurate now. We just drew it. All the continue, because, Madam Chair, uh, what, uh, uh, Mr. Chair, what will happen, I would uh, surmise, is since every two, year, it, two years it becomes continuing. Yes. As, at this point, all the continuing APROS were fully utilized already. Uh, nagamit lahat to um, in the following year. Because there was one year even last year. Where we had to retroactively pay the rice, ng uh, 2017 and 2018. Okay. Rin yun. So, so, but Mr. Chair, let me get all the data for those prior years and report back to the committee. So, so the way to read this table is cumulative. Tama no. Ba? no, this is not cumulative. No, no. This is yearly. so so kaliim bawa po um 2020 may natirang 8.7 billion yes. then we'll use it for the succeeding year. Uh -huh. So pagdating ng end 2021 na 9.8 um naubos na yung previous na 8.7. Correct. Correct. Okay. And so on and so forth. Yes. So correct. pagdating ng end 2023 na 769 yung previous balances, na nawala na. Wala kinamit nyo. na natin doon. Oo. Uh -huh. yes. So parang we were... parang siya ngayon I should just be looking at the 769, not the yes, end correct. 2023. Correct. Yes, ma'am. So, yes. Ang, tinatanong na lang natin is, ano yung status ng 769? Uh, the 769, yan yung mga for the administrative cost kasi meron mga DTR submission, di ba, the okay. succeeding year. At this point in time, nagamit na disburse na rin ho lahat siya. Okay, so sa malamang sa malamang? Wala na po. Uh, the actual okay. continued continuing approbation, wala na hung natira. So, simot. Simot. In fact, at If uh, the beneficiaries behind you can attest to this, yung P5 pay period five was supposed to happen ng December, but because we did not have to cash on hand, we did it piecemeal. Kung ano lang yung meron pa kami, we paid certain regions ahead vis a vis other regions that were paid nung January. We just wanted to make sure masimut namin. Okay, so kung kami po ay, um appealing for the SWD to be even more generous. ano pa ang pwedeng source of cash? Meron Chair, pa ba? Mr. Chair, ang worry ko, meron pa ba? My biggest worry wala. right now will be, we're running a deficit for those wala na in talaga. the program already. Oo. Adding more, wala na talaga. Wala na. But, remember a while ago, I said we are only at 4.2. We are reviewing another 400,000 who are what we call the, the ones that dropped out of the face of the earth. Listahan 1, yes. Listahan ng 2, yes. Then listahan ng no 3, na wala sila bigla. So ngayon, in that four hundred thousand, we will have to look for them one by one. Pag wala na talagang mahanap, then there will be slots that will open up, and potentially we can enroll them in those slots. And uh, so, how much is is that? Four hundred thousand na lang natit.